Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg sawv daws, tam sim no kab mob corona los heev kawg kiag li lawm. Nej puas ntshai thiab? Peb mas ntshai kawg nkaus li nawb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws. Leej twg muaj qab yeej meem noj, muaj zoo yeej meem hnav na, tsuas paub hnub no tsis paub tag kis. Tsam hmoov tsis zoo, niag kab mob ntawd ho los qhov twg los kis tau rau peb, kis tau rau koj rau kuv rau leej twg los kuj xij. Yog thaum kis tau lawm, qhov kho zoo yog 50 50 xwb. Ntshe yuav twg twg mob lawm ces ntshe yuav tu tu siab xav ntsoov txog txoj kev yuav ncaim lub ntiaj teb no xwb os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Kab mob los mus hnyav heev li lawm. Tej niam tej txiv, tej khub niam txiv twg sib sib ceg los sib sib hlub lawm. Sij hawm rau nej nyob hauv ntiaj teb no tsis ntev lawm xwb os. Yog hais tias txoj hmoo zoo es los kis tsis txhua rau sawv daws no ces nyaj yuav tsis ua cas. Hos yog txoj hmoo tsis zoo es kab mob cia li ho kis thoob ntiaj teb, thoob zej thoob zos, xyov yuav ua li cas lauj. Txoj kev tu siab ntawm peb tib neeg os. Muaj qab yeej meem noj nawb mog, muaj tshiab kav tsij yeej meem hnav, thiab mus qhov twg ho txhob thwm thwm npaum thiab kav tsij ceev faj yus tus kheej. Tsis txhob mus nyob qhov neeg coob coob, tsis txhob mus lees rau qhov ub qhov no. Lub sij hawm no muaj tej qhov hauj lwm luag twb phav tas kom los nyob twj ywm hauv tsev, tej me tub me nyuam mus kawm ntaub kawm ntawv luag twb phav tas kom los nyob twj ywm hauv tsev. Lawv yuav tsum los nyob twj ywm, txhob tawm tawm mus qhov ub qhov no nawb tsoom phooj ywg sawv daws. Xav txog cov mob los yog pom cov mob corona no ntawm qhov muag ces ntshai tshaj plaws li na. Ua pa tsis tau li, txoj sia ces tshuav tu tshuav tu xwb na, ntsia lawv ces hlub kawg nkaus li. Es sawv daws ho txuag nyias tus kheej thiab nawb. Yog muaj mas naus noj ib hnub kuj kav tsij tsau ib khob dej ib khob dej los yog npis ob peb lub mas naus khob haus, ua dej qaub rau yus lub cev kom yus lub cev thiaj muaj phum tab thas zoo, kab mob thiaj ho kis tau nyuaj zog me ntsis. Yog koj lub cev tsis muaj zog ces tej zaum kab mob kuj yuav kis tau zoo dua thiab. Thaum mob tuaj lawm ces yus ho tsis muaj phum tab thas kom siab coj los mus tiv thaiv tus mob ntawd ces kuj yuav ua rau mob muaj ceem rau yus heev ib tsoom phooj ywg. Es sawv daws kav tsij sib hlub nawb mog. Tsam ib ntsis hmoov tsis zoo leej twg ho kis ces ntshe yuav nyob tsis ntev lub ntiaj teb no na. Txhawj kawg nkaus li, peb lam ua hauj lwm xwb, neeg mob tuaj lam kuaj xwb tab sis yeej txhawj kawg thiab lauj. Ntshai kawg thiab, tseem pov thaiv npaum cas los yeej paub tias xyov thaiv puas tau li cas thiab tsam ib hnub no xyov puas tsawg niag neeg mob tuaj thiab ces xyov nws yuav zoo cas. Txhawj kawg nkaus li lauj.